ХӀара шера госзаданеш тӀагӀолла тохкама балхаш кхоачаш ду Россельхозцентра болхлоша, доалахьарча паччахьалкхен предприятешка. АргӀанара дӀабихьа болх бувзабенна ба дахкашца къовсам лоаттабарца, дӀадийна Ӏанелтаца. Укх балха керте латтачар лаьттан проба хьаийце, лаборатори дӀаюхьийта дӀахо тохкам цига бе болаш. Декабрь месяц, кхы иштта, для вредителей чӀоагӀа благоприятный месяц хиннаб из, первая декада января благоприятный хиннаб, в основном для мышевидных грызунов. ХӀанз укх фу даьд аьнна хьажа хьадаьхкадар. ДӀатӀахьежача, из лоа тӀехьенара дӀа а даьккха, иштта ялтаца хьежача, состояние во яц, можно оценить как хорошее состояние. Кхы бӀаргагуш на данном участке вредитель яц, но осенью укхаза, именно укх кхашта сельхозпроизводительс болх баьбар, молхаш дӀа а йиттаяр, выходит, эффект хиннай, цу молхашта эффект хиннай. Россельхозцентра болхлоша кхоачаш бар боккха болх ба. Юртбоахама производителаша центре заявка дӀаюхьийт, шоай предприяте тохкамаш дергдолаш. Россельхозцентра говзанчаша экспертиза яьккха баьлча, нагахьа санна лазараш долаш дале, царна хьалхадоаккх дӀахо болх мишта кхоачаш бе беза. Вайна хоза дика погода эттача, хӀара хозяйствоша, хӀара наха массанеца шоай под контроль держать де деза, молхаш дӀаетта деза, уж молхаш дӀаетташ, молхаш совмещать де деза, химически, биологически хургйолаш, дика эффект хургйолаш, шоай кхаш, шоай ялташ лораде деза вай. Ӏа дале, ах дале, любой период. Ала деза, дӀадахача шерага хьежача, укх шерара Ӏан хьокхам дукха дикагӀа ба, иштта дахке кхыйола садоала хӀамаш а лазараш кӀезигагӀа да. Из хьокхам кхы а лохагӀа хургболаш, юртбоахамхой пил хила беза, шоай боахама доагӀача тайпара доал деш. Дзортова Мадина, Костоев Мухьмад, Марзиева Мадина, «Хоамаш ГӀалгӀайче».